Hai sahabat, alhamdulillahirobbilalamin. Pada kesempatan kali ini saya ingin berbagi sesuatu yang mungkin saat ini sahabat butuhkan. Kemudian insya Allah kedepannya saya akan banyak berbagi tentang tutorial. Nah, untuk itu saya sarankan kepada sahabat untuk menekan tombol subscribe, like, dan bunyikan loncengnya juga ya, agar sahabat tidak ketinggalan video terbaru dari channel saya ini. Dan ingat, subscribe itu gratis loh, agar saya terus tambah bersemangat lagi. Baik, tanpa panjang kalam lagi, kita akan lanjutkan ke video ini.